jak malińczy śpiewek kasiepści do nieba so dostył. Jung był sierotą od małego knypa. Matka jego umarła, czej był jeszcze 100 myły. Płeci mi sztat gził, było jakło takło. Ale za parę lat umarł i on. Biedny Jung był bardzo głodny i zmarzły, a bicy było jego do chlebim. Jak lepejś na podróż, musiał wlece gose pas na łyczce kole morza. Śpiewał so przy tym w jedno pobożne śpiewy. Głos miał tak pośny, że mewe, co litały nad morza, nadlatywały do nie, by słychać jego śpiewoni. W zemie, Jung oblokły w stary, podzarty jeść po niebo ściekł tatku wąs, nusił łeda ze stedni z dredzigłe końca w senosec. A wieczór w kuce, kłel picka plutł kosie z witk, albo miotłe z brzozowi nie wiózł. Przeszła wileju. Śnieg padł i od paru dni tak, że wszędzie było biało, a na oknach mróz swoje kwiaty wymalował. Jung przełożył nos do zmierzłego okna i wyzyrał. Dys je wileju. Jeny knypi pudą ze szopku powse śpiewający. Jak ryd by Jung też z nima chciał chłedzeć. Wiedział równak, że mu na to nie pozwolą. W tej chwili wlazła do izby macocha, dała mu zara jednego bugra, a rzekła: Cześć, ty tak stoisz i so gapisz jak Żyd w Pana Jezusa, jak bez roboty żadnej nie miał. Marsz do roboty.
Keza mu so na glenioną podłoga sadnąc, między kolena postawiła mu sieroczk z muku i kieza mu na maku cerat. Nieborek trze, co młeże przedesze, a co chwila łecery so rąkawa pot i łze, co jak groch spydają. Tim cieje jak knopi z osiopku prześle, a śpiwa lekolodę. Tery ją nie wytrzymał dali. Płerwił so z zemi, buchtuł drewnianą kłerka w sieroczk, len na kawałci so rozlecył. Uziaszły welecu błyten i zaczął biegać w jedno dali. Jaż cały kawał zawsum, zmoczony, syt so na grę po śniegu i łestu sednąc. Coś tery zrobić? Dodum miał strach ic, bo by mógł wes macocha nie darowa zniszczonego maku. Gruźdżu co so myśl. Przesiedza to tak długo, jaś zaczną w kwestele śpiewać, tej pójdę na pasturka. Wieczór nadszedł, a na niebie zaswicały so pierwsze gwizdy. Jankowi zdywa so, jakby cił dziwną paradną muzykę i śpiewa. Chciał so podnieść i iść do kościoła, ale było mu tak dobrze, że czuł jakby na skrzydłach lecał do nieba. W niebie był w tym czasie wielki kłopot, prawie jeść we Wileja. Jeden z młodszych janiołków był ciekawy, jak na świece wejść. Weskupił so w niebie dzurka i wezżył na świat, a że tam był mróz i zima, przeznobił so i we wilijny wieczór nie mógł nikt śpiewać. Doczył so onem kłopot ze święty Izydor i rzekł: Wale sa nie i seta, wiem, że je dobry śpiewek. Ciem jej ostatni raz był na zemi pomagać kasiepście gburom łerac, pesł tam malińczyknym głosem i so w jedno piękno śpiewał. Tego lesotery sprowadzta do nieba. Zlecał też Zary jeden ze starszych janiołów na ziemię i nalazł wyspionego junka na śniegu. Wziął go na skrzydła i przeniósł do nieba. Dziwo wiele so świąty i patriarchowie nieba, ciej w nocy kłele żłóbka, jung po kasiepsku zaśpiewał swoim apartnym głosem. Jeś taci go śpiewoni nieciele, jak długo byli w niebie. Od tego czasu jung w jedno po kasiepsku śpiewał Panu Bogu na chwała.